Pernah lihat jagoan gym yang kekuatannya ngeri-ngeri sedap? Ini dia. Beban yang dia angkat bikin orang ngantri pengen ngetes. Orang pertama, gagal total, kayak angkat patung Moai. Ada dua cewek pemberani yang mau coba bareng. Bahkan mereka berani ronde kedua, tapi tetap aja gak goyang. Dua cowok ini juga ikutan ngetes, dan awalnya mereka gagal. Tapi, setelah nekat ronde kedua, akhirnya beban itu terangkat. Beda tinggi emang jadi tantangan tersendiri. Gimana menurut lo? Kira-kira kamu bisa angkat beban ini nggak?